Parah amat sih lu. Belakang gua lu tusuk. Kan gua ngasih titik. Titik pala lu. Boleh sate. King aja temen lu. Nggak temen gua garot lu. Gua kayak bocah dia tadi dombanin aja. Bismillahirrahmanirrahim. Wow. Wow, wow. Tunggu aja ya, Bang. Sabar dikit. Saik nebur. Si Salim, barangan aja lo, buang gas di hadapanku. Lagian yang namanya kentut tuh pan angin, ditahan panas dingin. Lah dokter aja ngizinin, kalau gua nggak nahan, kasih dah si Samin. Salim, gua tahu kentut tuh angin, ditahan panas dingin. Nggak mau kita pulangin. Tapi itu nyusahin kentut lo. Mendingan lo gue jedodin. Mau mesen lagi? Gue tambahin nih. Mesen 3 bungkus buat lo. Lagian lo kayak kagak tahu aja. Dari pagi nih perut belum diisi apa-apaan. Ya diisinya cuma angin. Wajar kalau yang gue kelarin cuma angin. Gue tahu kalau bicara soal perut, perut gue juga keroncongan sama jepongan. Dompak ding ding plandung plandung. Tapi kan lo nggak bisa ngeluarin gendang. Tapi gue punya kromong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Adi dan Entong. Lagi berantem ya? Begini, Tong. Permasalahan sih soal kecil. Jadi permasalahan angin. Ya, sebab angin itu mengandung satu aspek dan alkohol yang menguntal. Setelah, apa sih gue itu? Lu ngomong apaan sih? Gue juga bingung. Ah, lagi lu. Udah deh, nggak usah sewot-sewotan. Mendingan ngirimin surat ke maknya Bang Salim sama Bang Samin. Mungkin lagi pada kangen kali di kampung. Nih, ada 2 amplop, di dalamnya ada kertas. Buka deh. Nih, pulpennya. Aduh, boleh juga, Tong. Makasih ya, Tong. Kita bakal nulis surat. Nulisnya kemana kayak lo? Kebacot gua. Ke situ dong. Sorry, ah, lo gitu aja. Ah, sorry pala lo. Mod. Ada. Ntar gua kepret nih. Lu kira bacot gua tinta apa? Keren. Kurang keren jangan kau buka gua dong. Ya, bisa. Boleh gua tatakan buku? Maksudnya lu madep sono. Bilang apa? Lu juga ya. Sono. Oh iya. Aduh. Lu menjadi parah amat sih lu. Belakang gua lu tusuk. Kan gua ngasih titik. Titik pala lu. Boleh sate. Jadi. King aja temen lo. Nggak temen gua garot lo. Gua kayak bocah dia tadi dombanin aja. Segini. Bismillahirrahmanirrahim. Wow. Wow, wow. Tunggu aja ya, Bang. Sabar dikit. Saik nebur. Tong. Betul-betul mantap. Tangan begitu. Iya, kayak laron, kayak burung peking. Waduh. Cepet nyampe aja ya. Iya. Lu bisa kagak sih? Yah, yang bengkok-bengkok sih udah pasti. Tulisan. Oke. Ya, lu. Lah, tak golek nang kene ya, tak goleki nang omah. Iji kliwir nang kene. Mama kiki ana perlu, ha? Kiye surat nggo Rohmat bin Rohmat ming Purwokerto, maksude mama ke njaluk dikirimin duit kaya kowe nganggo tukang pos. Ah, mama ke. Tapi mama ke kayak anak muda. lu demek. Mama kayak pengen ngirim surat ke bapak kayak gitu di Purwokerto. Iya. Ya ngapain kirim surat? SMS aja. Sekarang kan udah zaman canggih. Mana nyampe, Met? Betul. Terus juga udah ada yang namanya tri gigi, Mama kayak. Gigi apa blegedes? Handphone mama kiki dijual. Kebutuhannya apa? Nggo mangan ke perut blendonge kowe. Blegedes. Bangkrut ya mama ke. Lah siki mama kiki wis tanggal tua langkah duit maneh. Iya. Oh, jaluk dikirim ke, kirim pokoknya ming kantor pos kirimin ya duitnya. Duitnya mana? Masa mesti pakai duit jajan gue sendiri sih? Met, gimana kalau kita ke Sintong aja? Kan Sintong punya kotak pos ajaib. Jadi kita bisa kirim surat gratis. Ajaib. Kalau ajaib. Iya juga Iya sih. dong, ajaib. Tapi lebih baik kita colong aja, kan lebih enak tuh. Gimana? Bos, denger-dengar sih. Kalau ada kiriman dari kotak pos Sintong, kiriman itu jadi ajaib. Nah, kalau Babe Bos mau ngirim duit, duitnya bakalan jadi ajaib gitu. Dan aja lu. Ya udah mending kita coba aja ketong yuk. Udah ayo. Lu pada kagak mau ngirim surat sekalian? Mau. Ya udah mending lu tulis aja sekarang. Yaudah, ayo. Ayo. Mehmet, kalau jalan nggak bener kenapa sih? Berani sama gue. Enggak, Bang Mehmet, maaf ya, maaf. Maaf. Mau kemana lo? Buru-buru amat. Gue yang kita ke rumah Antong. Mau ke rumah Antong? Lu mau ke rumah Antong ngapain bawa surat? Ke rumah Antong ada kantor pos apa ya? Dengerin dulu dong. Ke rumah Entong, Met. Kita mau ngirim surat lewat pakai kotak posnya si Entong. Emang kotak posnya Entong bisa ngirimin surat gitu? Iya. Oh, jadi tuh kotak pos ajaib gitu? Iya. Nah, kalau begitu lo berdua kagak perlu ngirim surat lagi karena di kotak surat. Gimana dong? Udah, kita rebut kotak surat aja Entong. Cepet, yuk. Kotak surat aja biba. Waduh, apa sih nih? Tong, tuh surat-surat mau lu bawa kemana ya? Iya. Mau lu colong? Mau lu embat? Tong, gua duluan yang ngirim. Balikin dong. Met, ngantri nggak lo? Halo, Pak Ustadz. Bangor amat lu. Nih dengerin, kalau mau ngirim surat pakai kotak pos ajaibnya Sintong tuh. Abis dibersihin, Pak Ustadz. Gue ini dibersihin suratnya juga. Ngantri, jangan nggak ngantri tuh. Santri yang lain pada ngantri. Ngapain sih ngantri? Saya kan mau buru-buru nih surat biar langsung nyampe ke tujuan, iya. Yeah. Ustadz main serodotan, serodotan. Gue juga kan mau ngirim surat buat abang gue di pulau seberang. Pak Ustadz, ngirim surat juga ya? Iya, Tong. Ini suratnya nih, ya. Bang, yang ini. Abang. Apa? Bismillahirrahmanirrahim. Hebat banget, ya. Where he go no smoking? Nah, kemana dia pergi? Cepet amat deh. Dia terbang sendiri. Dapat balasan dari nenek lagi deh. Alhamdulillah, emang ajaib tuh kotak pos lu, Tong. Oh, ini balasannya, Tong. Yeah. Waduh, dapat balasannya. Ntar gue baca dulu ya. Gue juga baca deh. Oh, si Kipli ngasih air jam-jam, Tong, ke gue. Lah, air jam-jamnya mana? Dikasih, Pak Ustadz. Yeah. Astagfirullahaladzim. Waduh. Wow. Enak banget nih ngirim surat kayak begini modelnya nih. Gak ada sehari udah nyampe. Hitungan menit. Pada mau loh air jam-jam. Biar dapat berkahnya nih. Iya, Pak Ustadz. Ayo ikut gua ke musola yuk. Wah.